Pessoal, uh, hoje eu só fazer aquela live ali de novo. Talvez para ajuda outras pessoas percebe. Nesse momento é que só percebe, mas ao mesmo tempo que ajuda também pessoas conche verdade e konxe nos prublémas ki nu sta ta infrenta. Kandu mi N binha pa redi sosial, N ta txomaba pesoas i N ta splikaba ma nha stória é tristi i nha stória é un dus krimi talvês más tristi du mundu pamodi txeu algen ki obi-m ô txeu algen ki sigi-m ki ta kunpanha-m ta finji talvês ma es ka sa ta ntende, mas oji N ta torna ripiti, ami nha stória, nha stória ka sklarisidu na dimison di primeru-ministru António Costa. Ami nha stória ka foi sklarisidu a saída da prokuradora. Agora, ami N ta skodje redi sosial pa mostra nhos nos difikuldadi, oliás nha difikuldadi, pamodi kel-la pode ba bateu na bu porta, i óras ki ba bateu na bu porta, bu ta obi ta fla, bu ta obi algen ô bo mésmu bu ta fla, Nau, Antóniu dja flaba mi. Anos nu ka sta na un mundu oji pa nu odja kuzas pa nu skunde. Nu ka sta na mundu di, nu ka sta na kel mundu ki bo Óras ki bu fazedu bu ten ki ta kala bóka. Pamodi bu ten ki ta pensa na futuru, ker pa bo ô ker pa bu fidju. Ami N sabe ma mi si N ka pâpia, si N ka mostra, e ka ta, bo ka ta benefisia, ami tanbê N ka ta benefisia. Agora pa nhos ripara uma koza muitu inpurtanti, nes mumentu Purtugal sta em dúvida, Purtugal sta na, sta em dúvida pamodi es kre mexe na lei di nasionalidadi undi ki es ka sta kre splika verdaderamenti o motivu o motivu ki Purtugal sa ta ba tenta altera lei di nasionalidadi. Kabuverdianus, anos kel sa bate na nos porta, kual é motivu verdaderu ki Purtugal ten pa es mexe na lei di nasionalidadi? É klaru, kuandu es propi ki era i kuandu es propi ki falsifika o es propi ki sa skundi verdadi, es ta es ta kulpa imigranti. Ker dizer, é imigranti ki era. É imigranti ki sta faze kela. Ao mesmu tempu é toka tanburu ku dos po. E kela ki N ta fla nhos ma anos oji nu tene tudu na mo pa nu ka ser enganadu. Nu tene tudu na mo pa nu odja verdadi. Nu tene tudu na mô pa nu mostra otu pesoas kuzê ki nu tene na mô. Má é kel medu, é kel medu ki é kóntra nos mésmu i nu ta uza kel medu. Ka bu xinti medu kandu algen faze éru kóntra bo. Abo bu ten fidju. Ka bu xinti medu pâpia akilu ki algen faze kóntra bo. Abo bu ten fidju. U futuru Sta spera verdadi. Nton ka bu xinti medu di verdadi. Quando futuru sta spera verdadi. Quando mi binha pa redi sosial, desdi primeru dia, N txoma mundu atenson. Es krimi é un krimi gravi. É un krimi ki ta deba, ki ta dexa milhons mas milhons di eru. Oji nha pergunta pa Stadu, nha pergunta pa tudu mundu, nha pergunta pa propi prokuradoris, Nha pergunta pa propi investigadoris ki sta investiga kel kazu li é kantu milhons di eru ki es ta ba resebe? Kuantu milhons di eru ki ta ser patrosinadus pa kes kriminozus li organiza krimis kontra nha nomi? Pa kes pesoas li falsifika dukumentu kontra nha nomi? Kuantu milhons di erus ki stadu ta paga? Kabuverdianu, Esse é um caso que ia leba mundo. Nha caso mexe com Europa. Só que abo bu ka ta acompanha a verdade. Nha caso mexe com Europa. Nha caso mexe com Portugal. Nha caso foi um caso mais triste que leva até demissão de primeiro-ministro. Leba dimison di Procurador-Geral da República. Mas txeu algen ka sabe. Txeu algen ka sta informadu. E kel-la ki nha motivu di ben pa redi sosial. Txomau atenson. Flau ma nha kazu é gravi. Entra na nha redi sosial bu ba lé. Txeu algen ta fla si, Nau, e sa ta ba ser ovidu. Txeu kabuverdianu, o ki oi kel dukumentu, e ta fla si, Nau, es sinhor li ta ba ovidu dia 14 di julhu li, 14 ora. Kabuverdianus, N pui dukumentu la pa nhos ba odja Nha ka mi ki sta ba ser ovidu. N pui dukumentu la pa mundu persebe ami é ka mi ki sta ba tribunal. Ami é ka mi ki sta ba ser ovidu. Ki sta ba ser ovidu é propi kriminozu. Mas kriminozu é konvokadu ku nha nomi. Kriminozu é konvokadu ku nha inderesu. Kriminozu é konvokadu ma el é vítima tanbê. Nton, kel-la é un prubléma. É un prubléma. Kel-la ya pasa kapasidadi di un adivogadu. É pur isu ki N sta na redi sosial. Nen bo bu ka ta kridita kuzê ki Ministériu Públiku sta faze. Nen bo bu ka ta kridita kuzê ki kes organizadoris li sta faze. Bu ka ta kridita. N poi kel dukumentu la na redi sosial pa bu ba lé. Ami mi é mi ki sta la. Nomi é di meu. Vítima é mi. Mi ki ta mora na Luxemburgu, mas é ka mi ki sta ba ser ouvidu. Nton kel-la é un parti Pa bu persebe nha stória. Bu ka ta fla ma Ministériu Públiku ta fazeba kel-la. Abo mesmu, komu un sidadon, bu ka ta flaba ma Purtugal ta faze kel-la. Ker dizer, ami, si mi N kre riska nha vida, ami, si mi N kre mesmu konvuzon, N ta bai te tribunal na kel dia, na mesmu óra. N ta bai infrenta kuzas ki pode traze kriminalidadi. Mas ami, N sta mostra nhos mo ki mi N sa ta kulabora ku justisa. Ami dja N sabe ma kes ki es ta faze oji ma é kes ki es faze na ospital. Ami, si N pegaba kel dukumentu di konvokatóriu pa N ba ospital, N podia baba ospital. Nu kontraba dos António Tavares Gomes la. I mi N ta reajiba, mas ami N ka kre prublema. Nes dia 14 li, ami tanbe N pudia baba tribunal. N ta N ta inkontraba dos António la, mas ami komu djes ivita-m. Ma É ka mi, ma é kel otu. Ami N ka kre prubléma. Mi N ka ta ba tribunal pa na kóntra. Inda ben ki dja es aviza-m. Nau, é ka bo, é kel otu. Mas ami, si N kria konfuzon, ami, si N kria mésmu meteba Stadu na prubléma, N ta baba tribunal. N ta bai dia 14 di N ta tribunal. N ta bai infrenta kel prubléma li di uma maneras ki ta da ki ta da mórti. Pamodi ami N sai ma si N bai inkontra, N bai inkontru di kel pesoa li, Nu sta kóre risku ô mi ô el, pamodi é ka bon pa nos ninhun. Anos nu ten ki ser ovidu, anos nu ten ki ta ser sklarisidu. Pesoas ki ta organiza kel kriminalidadi li, es ten ki ta da kara. Es ka pode pô vida di pesoas en prigu. Es ka pode uza ses puder. Es ka pode pensa ma justisa é ses propriedadi. É ku kel-la ki es ta luta. Ami é imigranti, ami é imigranti, mas N sabe Kuse ki N ta fala? N sabe kuse ki sta en koza. N sabe te pur koza di mudansas di lei di nasionalidadi. Pamodi es sabe ki konfuzon ki es faze. Es sabe ma es da kriminozu nha nasionalidadi. Es ten vergonha toma, es ten vergonha sklarise, es ten vergonha fla modi ki es organiza kel kriminalidadi li. Nton é ku kel parti la ki N ta txoma-u atenson, N ta fla-u, oji bo bu ta pensa Ma o ki houve un morti prinsipalmenti di imigranti, ma invistigadoris ta ben fla-u verdadi. Nunka ka bu spera pa kel-la. Nunka ka bu spera más ma branku sa ta ben difende un pretu. Nunka ka bu spera ma justisa sa ben favora di un pretu, mesmu ki e ten rezon. Brankus é kel-la. É kel-la ki kel tenpu, na kel tenpu nu ta flaba si branku ta mataba pretu, ta sotaba pretu, país era kuloniadu, ha? Es faze-nu skravu? Nau, isu kontina. Brankus kontina ta uza-nu, brankus kontina ta odja-nu komu skravu, branku kontina ta odja-nu komu kaxoti di lixu. Ora ki es faze ses lixu, es ta ba pui la. Nton é kel-la ki mi N ta sta na redi sosial, N ta txoma-u atenson, N ta fla-u pa bu sta atentu, pamodi kel-la é muitu difísil bu sabe ô bu akunpanha ô algen ben parse pa fla-u kel-la. É difísil. Tudu ken ki tenta fla es mata. Es mata. Mas ami N sta li oji, N ta fla-u sen medu. Pamodi mi N sta infrenti kel justisa li sen medu. I tudu algen sta spera ma N ta ba prezu ô ma N ta matadu. Nau! Nau, nen prezon, nen matadu. Ami dja N sta la dentu dja. Dja N sta na lugar. Es ka tene komu da-m. Pamodi mi N sta prezu a 13 anu. A 13 anu N sta prezu. Pamodi abusus di puder. Ami un prezu soltu. Mas txeu pesoas ta odja-m ta pâpia, epá, N sei. Agora, N kre dexa uma mensajen. N ta, N ta dexa uma mensajen pa kes ativistas di kabuverdianus, kes ativistas kabuverdianu más kunfiadu, ki ta kre entra na algus di tudu ser umanu i ki ta atxa ma kabuverdianus ma ses obijetu des fala del, des pâpia, des fla es é voz di povu, ah? Kes pesoas atrevidus la ki ta sta na redi sosial pa es vive na na kusta di sufrimentus dos otus, N ta konvida-s pa es entra na nha redi sosial pa es ba lé ma mi N ten un dukumentu ma Ministériu Públiku ka txoma-m di dodu, Ministériu Públiku ka fla-m ma mi é kriminozu. Ministériu Públiku ta konsidera-m komu vítima. Mas povu kabuverdianu, maioria, ta konsidera-m réu i ta konsidera-m maluku i ta konsidera-m perigozu. É ku kel-la ki N ta txoma-u atenson. Dia ki Ministériu Públiku txoma-m di kriminozu, es ta bai prezon, es muku. Ministériu Públiku ka ta trivi txoma-m di kriminozu. Ministériu Públiku ka trivi, e ka ta trivi txoma-m di ladron. Ministériu Públiku ka ta otrivi txoma-m di drogadu nen di vendidor di droga. Ki ta faze o ki ta txoma-m é povu kabuverdianu. É povu kabuverdianu ki ta fla-m kel-la. Nen purtugezis ka ten koraji di txoma-m kel-la. É sô povu kabuverdianu ki ta fla kel-la. Agora, óras ki un é kes ativistas buru, óras ki un é kes ativistas atrividu, óras ki un é kes ativistas linbidor di kadera, es ta ben na redi sosial, es ta ben fla ma el sta maluku. Ah, si família própi larga-l. Agora bai na redi sosial, bu ba odja Ma Ministériu Públiku ka ta txoma-m di dodu, Ministériu Públiku ka ta txoma-m di kriminozu. Ministériu Públiku sa ta kunpra-u bo. Ministériu Públiku prisiza di bu língua. Ministériu Públiku prisiza di bo ki é buru pa bu infeta otu kabuverdianu. Pamodi bo ki ta manda boka na redi sosial, bo ki txoman di buru, bo ki txoman di dodu, bo ki é kunpradu pa ta papia kela. Dexa di palhasada, dexa di bureza, bale. Si bu ten konpitênsia di txoma Ministériu Públiku na tribunal, bu ten konpitênsia pa bu ten un dukumentu pa pui na redi sosial pa bu mostra kusé ki bu ta faze, ken ki bo é, é povu kabuverdianu. É povu kabuverdianu ki prisiza ser mentalizadu. Pamodi si mi éra un fransês, tudu fransês staba kóntra Stadu. Si mi éra un alemãu ô un purtugês, Stadu tudu, Stadu tudu ta sufreba ku povu. Pamodi anos komu kabuverdianu, olha, nos kabuverdianu, nvês di nu apoia, nvês di nu sabe kuse ki sta pasa, nu ta kondena. Ali sta nos difikuldadi. Nton e kabuverdianus ta toma disizon brusticamenti através di kel problemas li. Nu tene kabuverdianu ki sta manxe ta mata pamodi medu problema, medu enfrenta problema, medu di perde, medu di sabedu ken ki el é. Nton e kela ki é nos problema oji. Ah, ami ka ten ninhun ser humanu ki konxe justisa i ki sta na justisa ki ta fla ma N ka ten razon. Ki ta fla ma N ka ten razon é sô kabuverdianu. Ki ta txoma-m di dodu é sô kabuverdianu. Ninhun purtugês ka ta txoma-m di dodu. Nen Ministériu Públiku ka ta trivi más mexe na nha stória, pamodi mi nha stória ta pô-s na prezon. Nton é ku txela ki mi N ta didika nha mensaji na redi sosial. N ta ben pa redi sosial N ta papia, N ta ben na redi sosial N ta txora, N ta ben na redi sosial N ta grita. Purki N ten nha motivus. Agora, oras ki N odja povu ta odja tudu kel-la i ta fika en silensiu, anos oji, imigrantis jeral, tudus imigrantis, sa ta sufri ku kel prubléma li. Prubléma éra di meu. Prubléma éra sô pa mi. Mas nha prubléma sa ta infeta mundu oji, pamodi nu tene Nu tene proprius kriminozus ta luta kontra nos. Pamodi tudu ser umanus imigrantis sa ta ben pasa ta sufri mo mi sa sufri. Es ka ta matanu ku po, es ka ta punu na prezon, es ta matanu na sistema. Es ta peganu, es ta maranu, es ta prendenu na sistema di uma maneras ku ka ta difendi. Nton, ami N ta txomau atenson, N ta flau, ami N sa ta pasal, N sa ta kumunikau. N sta fla-u ma izisti, N sta prova-u, N ta mostra-u dukumentu, N ta fla-u ta prova-u. Ningen na mundu ka ta imajinaba ma Ministériu Públiku ki sa ta organiza kel kriminalidadi li. Mas txeu algen ki N ta fala i txeu algen ki ta obi-m ka ta toma, ka ta toma un inuson O nível di nha luta. Ami N ka sta na Ministériu Públiku, N ka sta na tribunal komu réu. Ami N sta na tribunal komu vítima. I óras ki uma pesoa é vítima, ki dja provadu ma é vítima, até Ministériu Públiku, ami N sta la é vítima, pontu final. Agora, ami ku frida, i si bu txusi-m pô na nha frida, N ta pergunta-u, bu sa ta ntende dor dos otus? Ami N ka precisa obriga algen kura-m, mas ami N ta difende pa algen ka pô-m pô na frida. Frida ya N tene. Agora, oras ki N odja kabuverdianus ta manda boka, ta disvaloriza-m, ta txoma-m ti di dodu, N ta pergunta-u, bu sa ta imajina mo ku sta pô lumi na fogera kontra propi bo, kontra propi bu familia, kontra propi bu fidju, ha? Bu sa ta imajina kuzê ki sa ta skondidu? Bu sa imajina, ha? Na kel konvokatóriu ki Ministériu Públiku manda-m la, mi un pirigu pa tudu nos? Pamodi kel-la so ta kontese na pesoas ki ka ten família. Pamodi si Ministériu Públiku sabe ma N ten família, es ka ta faze kel-la. Ami N ta aguarda kel mágua la, N ta aguenta kel mágua la, pamodi maiorias pesoas son rispeitadu, valorizadu a koza di ses família. Kualker kuza ki sa ta kontese oji na mundu, É família ki ten ki ta toma konta. Bu ta more é família ki ta reaji. Bu ta ba prezon é família ki ta reaji. Bu ta bu ta bu ta prendedu na hospital é família ki ta reaji. Agora, ami horas ki N odja pessoas ta fla Mowgli nen si família ka gosta del, nen si família ka krel. Kela ta maguan. Ta maguan pamodi N sabe ma é mintira. N sabe ma mi N ta ama nha família. N sabe ma mi N ten família. Agora, óras ki pesoas uza kel palavra la i fla ma li nen se família ka krê-l, nen se família ka gosta del, ami kel-la ta magua-m, pamodi mi N sabe ma é ka kel-la. N sabe ma kel-la ka verdadi. Agora, óras ki N odja kabuverdianus ta diskuti várius temas na redi sosial, Óras ki N odja kabuverdianus ta konvida várias pesoas pa papia na redi sosial ses prubléma, ami N ta garanti, ami nha prubléma é ka sô di meu nau. Ami nha prubléma é prubléma di tudus imigranti. Pamodi u ki stadu sa ta faze ku mi, es ta infeta imigrantis. Stadu sa ta txoma tudu imigranti atenson Ma es kre muda lei di nasionalidadi. Muda lei di nasionalidadi é purki ami é un pesoa ki papia, ami é un pesoa ki txoma-s atenson, ami é uma pesoa ki kexa des. Ami N kexa di Stadu purtugês. N kexa di Stadu purtugês pamodi ki es partilha nha nasionalidadi ku kriminozu. Oji, Stadu Purtugal kre muda lei di nasionalidadi. Nton, N ta txoma-u atenson, N ta fla-u, Bu obi-m ta fla-u, N txoma-u, N fla-u ma nha prubléma ten aver ku nasionalidadi. N txoma-u, N fla-u ma Stadu falsifika, Stadu bende nasionalidadi. António Costa bende nha nasionalidadi. Governu di Purtugal bende nha nasionalidadi. Kuantu milhons di eru! Ki Kabu Verdi ta ba resebe ku kela? Pamodi es sta patrusinadu pa es faze kela. Kel ben di nasionalidadi li é más uma maneras di trafika, di ganha dinheru, di falsifika i di mata pesoas en silensiu. Oji sime sa ta faze kela, manhan muitus imigrantis ta ben pasa-l. Txeu imigrantis ta ben matadu di kel manera la, pamodi es sa ta so ta pripara komu mi dja N dinúnsia, komu mi N kexa. I nhos pode entra na nha redi sosial, nhos ba odja ma mi N kexa, ma mi é vítima, ma es tene prubulema splika. Stadu Portugal tene tene medu splika kela, tene medu fla modi ki es era. Kabuverdianus, non so medu ki ki Portugal tene pa splika kela, Portugal ten un vergonha, un vergonha splika pamodi kume ki es sta ben kaba ku splika ma es konfundi pasaporti português ku pasaporti kabuverdianu. Isu é primeru pontu. É primeru pontu di ki imigrantis pasa ta intende nha stória. Kome ki un pesoa ki ka ten nasionalidadi, ha? Kome ki un pesoa ki ten pasaporti kastanhu, ki ten pasaporti purtugês, kome ki el pasa ta uza nha dukumentu? Nton é ku kel-la ki N ta txoma-u atenson, N ta fla-u, Es pirigu é ka sô pa mi. Ami N skrebe-s. N skrebe te Prizidenti da Repúblika últimus dia li i oji N ta kaba ku ba skrebe-s di novu. Es es ka sta maltrata sô mi, nau. Es sta ta distrui própi Purtugal. Es ta distrui pesoas ki ta kriditaba na Purtugal. Kuandu nos nu ten prubléma, Nu ta rikori tribunal. Ma se propi tribunal ki sta fazi prublema, se propi tribunal é ki sta kriminozu, ami N ta perguntau, bu persebi nha dor? Bu sabi nha storia? Bu sta persebi pamodi ki N sta na redi sosial? É ku kila ki N ta txoma ser umanu atenson. Abo, si bu pasa kila, bu ka kumunika, bu ka fla nada. Si bu dexa kila pasa, bu ka riaji nada, ka diskutidu, ka fazedu manifestason. Kavarianus, si ka fazedu kel manifestason li, si ka, si ka reunidu pa fazedu uma manifestason, pamodi ki Purtugal pasa ta mistura ses pasaporti ku kriminozu? Si ka fazedu uma manifestason, si ka ten uma justisa sériu, Ali sin, ali N ta garanti ma ma kes ki sta ben pa tras ainda ta ben pasa muitu mas mal. Bu ta pega bu fidju, bu ta pega bu fidju bu ta ntrega kriminozu. Isu é kel magua ki N ta fla-u tudu dia. Kuantu mudjer ki sta ta matadu, kuantus kriansa ki sta perde ses direitu. Mas afinal, stória mal kontadu. Si bu bai luta pa bu persebi verdadi, Bu ka ta mata ninhun mudjer. Bu ka ta mata ninhun fidju. Bu ka ta uza bu fidju pamodi é kriminozus ki sa ta ba benefisia ku kel-la. Mas bu ten medu fla, bu ten medu papia, pamodi es pode mata-u sabendu ki u ta móre na mesma. Ami é kel ki fala, ki ta kontinua ta fala, ta kontinua ta mostra i ta kumesa ta, ta kontinua ta prova. Tudu ser umanu, tudu imigrantis ki ten familiaris imigranti, divia konpariseba, divia partisipaba i divia manifestaba kel kriminalidadi ki sta ser organizadu kontra nha nomi. Pamodi ku kel-la é xavi, kel-la é xavi di nos futuru manhan. Bu ka manifesta oji, manhan bu ka ten xansi mas. N ate já.